weapons of the warfare are not carnal, but they are mighty, mighty through God. When you fight using the sword of the Spirit, every stronghold must come down. The weapons of the warfare are not carnal, but they are mighty, mighty through God. When you fight using the sword of the Spirit, every stronghold must come down. Upenga ole tawa le faletino aemata utia ile mana ole atua le a etau ile pelo ole anganga olo maualurunga ele petia Aupenga ole taua ele faletino aemata utia ile mana ole atua e a etau ile pelo ole anganga olo maualurunga ele petia. We are not be defeated. We are not be defeated. We are not be defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son, fight a battle for anyone. We are not be defeated anymore. Upenga ole tawa ele faletino aemata utia ile mana ole atua pea etau ile pelo ole anganga olo maualurunga ele petia. Matokele to fire inai, matokele to fire inai, matokele to fire inai. Yesu gerizole anole atua taule taua ole manu malo, matokele to fire inai. Lai oi le vinga papale oi o vai le vinga le tamale alo male nganga pa ia mato faftai le nei vaenga o le afiafi o mato mo i lo lofo malo wanga le lei. Hallelujah, langi ai o mato loto le vinga fa pale oi le vinga wa tatau ia te oi le vinga mato alo polka labe la ufana o le nei afiafi fatasi mai le nganga o la ufio. Hallelujah, fa pea ona manu ia ai mea uma mātou te whaia. Ona o Yesu lo mātou walini ma le whaola. Amen, amen, amen. Praise God, hallelujah. Whatalofa sa moro o tunu. Hallelujah. Ni ia le lia o iei fo nei. Nei aso atua. Wai fo intangata o tariu mai mai o lato ngā ruing tu se whaiwa ia malo le ngā ruing. Hallelujah, fatai fo i ya te ilato wa on sai fo e to ya nga ia to i yo lato fare fa inga ruenga ia to ta ya ola so fa inga ruenga to telo tangata to la stofi to la foreli
ia ai whaaftai fu mo lau tatalo a wale pre bowling po le palota whaapitoa le salo tuai moli ia so salo palota i tangata matutua ia tangata matu ono su 5 tausanga upwards ia alvaenga le ono su far downward ia la tolu na fatu afata unu le asfareile ia male tupulanga mai la tolu losu martas tausanga whaaftai o tatou loto i le atua e luna fata unuina ia porkalama na ia le fale palota no ia i vai te leuta ia le li i le mu me upa i fiata ulanga langa fa mo me fa le pe mo mo ai ia hallelujah ba ia lo mai ia le tu ba enga na te ai lo mai ia o e malo wolanga hallelujah ia o ale o fa le palota ia le io tauli lo si leo me tu ai afta ile tua ia sa fa to mai la vale leo mai leo tu mai tato por la me la fa solo sa fa pe o le fa solo ia lo va tu wo o faz na fale tonu o so vale le si vai via lo to va ia tu fa morianga ale tua il fai un fo io Pai umar palota il neia so te reo sauele umar palota ia fatu fai tai wa umma wa tal tolu nta pune e fai palota ia vi ia le lifa tai ana fa marianga Hallelujah ia tu sa o le anga le lei fa so o le tu le neia so tai sa mota talo tai lo atu no fai talo sanga ia le lingata foi lea la auto talo mo fa ma i tono sa mo ia leli ata pena fu ia falma ia silo watali sa wa ule atu walalo ata pena no falma ia we tano lo wala tilo lo watali talo e baba ai lo watali ba e tau tala ai to tonu le falma i tuli nganga fa sala ve le oti tuli le nganga fa sala ve le oti Tuli le nganga fasala me le mai le suafa o Yesu Keriso. Mention the name of Jesus Christ. Rebuke the demonic spirit and what an illness inside them. Hallelujah. The hospital or the ward that you are, that your son or daughters or whatever of your family sick. E mo me tato ngā lulu e tato woe avele leola. Tato joe avele leola o tato tio atu a tato atu o tato o tangata ele e hati le ina o tile ma. Ele ngato lai fiva ale. Yo eva ai mai yo winga mautala ma mei te oea o le oti. O oea o le oti. O le mana o ngai e tato o atu le fale mai tautala. You have to command the evil spirit out, the sickness, demonic spirit. Ole nganga fasala vi ole te muni man ti Apollo me o ya tato te tu la ile manu malo lo suafa o Yesu Keriso. Tala mata o watali I was o grandson was suile potu la wa ave ia. O grandson o te mana e whailoa I ate oi. O lo naso oti, o le teimi oti ai, o le pōle astona. Makua, makaukia, le fiva, matulanga wei ai, e mate tau nuku atu la ma le tina I le tae au, le babe au le sa. Ia, na le fitani, la e tangi mai ia, no tora in loa whakoha le meo. Pau. Ma for teimi ni me fo mai ia o saulu fo mai palangi sau kala no ia ai ma taulia la taulia tal no tin sa mo fo mai palangi le tal no mai lo dora in lo le fo mai la ia le o tu langa fa le tonu ia bi ia le ia le fa malo sia ia istata io fa pena e tu o to tonu no le hatali ima ta lepe le ngaluenga whaasalawe ia ape o le tina lepe wha loto lua ia ele ai fo se tio
ne fa pe wo fa ya tu e fa le tonu le malosi le io le winga le io ta lepe le nganga fa sala be ma walunga ri inga le atua sisili ese le atua ma ta utia le atua io a ta tala ta lepe le oti la tonu fa ma io foi foma al pa wala me va e la to le oti wala to tal tonu me a batu lo watali ila mon mauria te oele ngo ole mele fa mai na feo che ta mai pe to fa pe to fa ta mai feo che uma mo mo ngare a u te fa tai ile to na abelo watali e tatia e ka lepele nga le ngole oti a o I ole tala fo mai e mata utia la lo wakali ile tau atu malo na fiba male wo ye male si mai na aya o ke fafta ilo sui ne le potu ave so o tori ave potu la wa ave ye fata te mi pe por lo fale tu e sa wo tu ala wa ave fa no no fa ima ta fa o il mano ila yo na te le potu to miti ni ile li manu malo le nga ino botato tau tala fe tu le oti ta lepe le oti le mano lo suaf o Yesu Cristo ta la tuana po e sauli a tua I al po le aso io ti fa lungo fa pea o ai ngo misa o la e sulu mai ia te o tina mana tama o fa al tamata fa pea o le fa pe ai sa uma to titi o tilo lo mato tina si o mato tina o ka fai tammo le mo tina a oh ilauka oh ai kale fio io fio se no fa mai o mate te ia so mai la mate e mai la mate no fu mo tina a ma fa sanga e la o si mai to mai titi ta mo e me melon tina o si o matinale e ma alanga mai woi talo fai se o kamau ole mana onga le ia tatu tale pele nganga le ngole oti umalo fai ta talo fa malo longa na fa malo fo ma fo fo mo loto le au so si mai fetu avel tene ave o si aki o mai ave lo ave filma tala tina ina o sau a mai lo na tala fa tai me tau fa tu au fa tai me tau fa tai le tua ya uma tau te fa tai le tua te vi fo ya mo fa tai le tua oi ka ko ke venka ka fia le o ke o mai fa mai la na tala le o sau na fia mai san fa tai fiu wo lo a wo ti shau ta wo te ile si ia tu ia te o la fa na o la ta atu le o ka fe kuria I on fai fiau io ele va pela o lo wingo le fai fiau po lo wingo o fiu po lo wingo ya ete a ile ma e o le suafo Yesu Cristo ai fatto no le oti suafo Yesu Cristo e ma lili le oki te sulwa ile oti aya manu malo ele ainga faftai lo talo mai mo sa mo lo il fa mai si lo folo mai vo te le ama io lo mai tato ai pe o la utala no atu na fa malo se fa lo mo stanga ta o le fa mai po o fa ina fo I mai tau tala ile oti e feto le oti ke tu le nganga le ama le mai ave vai po la tu la ngole fibana ui mai el fa malolonga le tatalo ala mai lau fa malolonga I vai le poto le fo mai mea uma tu o lau fa malolonga lea mo alo fana o sa mo vi ele atua ele leile atua I teimi umala praise God ya o wa manuia le atale I lau talo o lo wa suia nel poto iai ya poto sa iai ka vi o mai pio ka va ele ava lele le tino si atale sa iai ngela le poto la fa malo lo le I mienta tui le tino vai lo na tino le tui ya va tai fo ile ngale le male ngalo fo ile to uma sa sia le atale I haleluia fa tai to fo I ile aki e po
Hallelujah tu sai ole. Fa malosi male. Hallelujah mo mingo sa bali le tu ile atali mo le tu fo il fa taisi o ma tu ma bishop atimal tawai Elia. Hallelujah tu so ta sanga male kalesi ato ai popua i o ai lava so se tasi na mo moli mai. Hallelujah. Na mo moli mai lo na loto il na mo moli ato lo na loto ile tu e mana tu ile atali ma i uma male fa mai o ilungo Samoa fa muli atu le tu e hate auto ye manuia o le tu ye le pa ye le tu ye fa moni anga le tu ye le uma fa la palot ya o ti lo ala o ni ia le li ye le anga le yo le tu ye le pa ye le tu nei le nei ya fiafi ya o no fo to fia mata oli ya o mai ni sa fa na po mai la o sui le potu la o ave ia le samato tu ai me nei tu ia ni ia le ali ta ile tua ya la la fa marongo le tatu o mai te mi fa nei le umanu maro le tau le u mai le ainga fo le mai Rico le u mai le ainga ya le u ave male praise God u ave male fe awe wa ame male fe awe Yosua o itanga tana to ya tia Jericho e malaya iluma o le atu a mata maila na uruma tua fai uila na uilo no inga malaya atoa le ainga to mea na to ya tinga o Jericho le to ya to o le teimi o no fo inga a apo na to ya tia Jericho le tangata fa maoni mai matautia le upo le tona fa tau nu ele atu malaya uma fana oti le ulu matua le amatanga fa ai wa ana mela fa atu o tau mai le atari le anga e matautia le upo le atu tatu tau tala no fa to tau tala e ia le ola e ia le mana e ia le fatu atua hallelujah ta lepe ile oti pole ale anga mai ole oti hallelujah imia uma te tu ile mana ole suafa o Yesu Kristo ia le ali praise God tala Yosua fa bailo na tali ila na umatua fa i ila na wi feoki umale o ai tangata ile onga tonu le malvare fa nga weoki aisha langa o palasi le upole atu orta ngata na te toia tia Jericho ele se fa mo le ol ele atu tau la ole le fanua tonu ale le no utala no atu ia te opena e mo mai sis po kala me sala tu ai pole tau langa fiafi pole tutu lima le afi anu ale na umalona taia e Elsaia le de vai tafe fo iorita wa fio a walu Elia ile asosio ile langi le ofulena taiai ne wa a matai ile va benga mo le va benga lona lua na va benga mo le na faia Elsaia o lona tanga o le vai le o sabali le walu e ulo mai tangata le ia tamoiti fo mai o lo tula ai tau nu o tulo Jericho fo mai tangata o le nu mata ule la le ulutula le na le liu ma le ulutula va ya ai auto west se manu le awala yo mai loa ia pea te tele ana salamu le tupulanga le a fa pio mal tupulanga fai upu mal tupulanga o e ula i tangata matutua ni ile via molia o anga Jericho temina o mai nu fo mai o Jericho lafu e lafu la ngala e o le nu o fato ale ta fa alta ngata fa lo malos ale mana o e mo mia ia to tongo ane malama o le aso fo o ona le vai yo atu lo tango le tangata o le tua fa ile va venga e pe ona ia ile to tu la i mai o Jericho e o mai le fea ngainga fo tato wa ile tilo mau tangata e o mai Jericho pe yo saka yo lai no fo tangata poto mata mai
Wa tupu Jericho le nu o suka moro. Hallelujah. Ole a ayo fala au ina vi ia le atua. Mai fea. O ia le upo le tangata o le atua ia manuia mea Na tatou wabai le tusile le tatou tilo iai. O le anga sala a kana mane malaia na tupu ai. O le anga sala a kana mane malaia na tupu ai. O mea umale wa umana tau le taua. O le ulua I fua o whaato anga lono wio pe o le ata o le ulua I mea ua tupu o le ulua I vi inga e tatau na abe I le atua. Ma le ulua I o mea uma o I totonu o le ai. O uma na whaasa le tangata o le atua aua ne I tango I eisi tangata. Le wingo na tala aua ne I tango I aua ne I avea I lona fale aua ne I o na nau I ai mata pe a pea I ai. Aya. O mea e ta tauna avatu o le taulanga I le atu. Ia leli. Amene. Nano wata o Jericho. O le ata o le vi inga. Na fai vi inga I le nu. Na ili ai pu. Na ala langa I le nu. Ai a fio ifo le atua. Tau le tau o le nu o Jericho. Fasiotia ele atua ile ato uma o e fa lave ya Israel fa na le atua ya te oe e avese ele atua zangata fa lave ya te oe hallelujah ai te savali male oli te savali male fia te savali sa oloto te savali male filemu maualunga se vi inga ole atu awanga sala fa na unga Israel ile mea na fa atoina Awa o akana le atali o karame, le atali I le o sapata, o le atali I le o sera o le itu a inga o yuta. Hallelujah. O le itu a inga o yuta, ma e tupu malita maitingo ya sera mata rueto luar whanaua a yuta ya tamara o faresa ma sera. Faresa na le yeile ngafa e sautau mai I a Yesu. E yeile ngafa. Hallelujah. Abraham Isaako Yakobo Yuta Faresa ia watu arana io keresoma io abena tapa fa solo tuaina sona sono abena a sala ana sona salamona poasa ia opeta na a olisi tamaititile o selo le tupu mai akana ia leli olisi tu ngale ngafa o fana ulaba Yuta e tupu mai aso le tu aingo Yuta na ave ia na ave e ia ni mea ai mea na fatoina ona tupu ai le ole to sao le ali le fanaunga Israel e fai e oele anga sala hallelujah aya wa umma na fai atu le atua aua umma fon fatono Yosua fatoina mea utono le ele fatoina mea umala bole oa male ta mau ainga sa selima palapalana tango iai e mana ia e whaelo ato e mea ole mata pea ole va ai vale male tilo whaelo atu tinga e le na tele talia le wha ilana whalongo le wha upunga pe awane I tango se mea o mea ua whato ina mole atu ele fa pela fa na wa Yuta tupu mai ya Yuta tamaiti o mata o Yuta nga fale o Yesu hello ele fa pete tupu mai ya Yuta na alo ese ilea ole fa sala le atu ya lo tupu fa la vela ua le mana o abele o abele bi inga ele avatu mea umo ole ua ifua ole taua o le ua ifua o le manu malo wau ui o lato li maula me atato le vatua I le atua e tusa ka mena I jato o le ani mea titele tauna ilo a vatu ilo mai le wha unga o lo watali manuia alwef ele mo mia o te lato aveni pua ape aveni a aia fai sebe watu le atua vivi le atua o nal fai unga si o wa fino le alwatu universite o le larolangi lo watali
pe manuia lana talonga po le ala pale join o talonga o mea o malapa e vi ia i le atua e tala ia i suafo le li wa e tanga tapesole to waya Michael Jones tato waya Michael Jones o lana taulanga lea i le atua wa amana ia e le atua le atali o Samoa e le ta alo i se aso sa e le ta alo Michael Jones i se aso sa maila mailona o langa ia leli ele fo ile atua le vi inga o le fatai ta inga o le launga e launga ia tau e launga i lau whana e launga i so stama ta alo Samoa e se le mana i o le mi ngao i le atua mo le mea lai ta oto i lona loto e a whaila e te ta alo a oi e le asa i ele lua o distaimi e oa i o e ta alo i a sa i sinu Hallelujah, ole aso ngafua na tatou po le aso tōna i whapena. E ngata ile ole mea mana i ole mea sautono o lo loto. E langa ole loto a leo Michael Jones. Ua anu le tala i le lalo langi. E le na o New Zealand, e le na o Samoa alea le fe aua le atua ua so o le lalo langi. Michael Jones le tamo le All Black o le tamai titi ia mai Samoa. E le ta alo i lea sauna e mi ngao i lea tua o lona lea i ia lea li. Ia tatou o lea o lana taulanga lea e ona i lea tua so se mea fo e whaamanuia ia i lea tua i ana tau mawhainga ma mea umala. Ia lea. Lea ua wa umar tawa manu malo le me afai abel vi inga ile to fa fo i me uma susunu ma tu ina to le taulanga mu ma le taulanga fa tai taulanga vi inga abe ile to wa awina tu e Joshua ni tangata i ai Eriko yo i ai hallelujah ole ti ngale ole a tu so le to sale ole to ole atu puma i tu sale ua tupu ai le to sao le ole ali i le whanaunga Israel ona o akana ua awina tu e Joshua ni tangata ai Eriko yo i ai e lata ane i peta vene o i tu i sa e o peteli ua ia whaiatu fo i ate i lato o whape atu ia o utou o e asi le nu ona wa e ai lea o tangata o ia tangata na asi ai ua lato fo i mai ia Joshua ona lato whapea mai lea i ate ia aua le wa e le nu uma a ia wa e ni tangata pe lua afe pe toru wafe e fasia ai aua ne ilai loa le nu uma e watu ai i lea mea aua e to i titi lato o e tau whaalongo mai kangaka i ngā oe wa ailengu ai watu o mai ai o le mosi le mea mataulia le toa sao le nu o le lo ilo i Joshua ona o mea ua whaia e akana hallelujah mea te whaia whātupu ele le fia o le fina ngalo le atu e alama i nisi sa ilinga le atu o maratu ina mai o mea uma e tofo ele nu umatu ina mai sasa le atu i tono le kalesia ma le ainga ona le whaalongo i le upu ua umana o mea ua whātō mo le atua ai alu tamalo le whaia i ana fika tamalo akana wa ole o tangata e oewa ai stama i nu ua e whaalongo le nu ule na o ie fa mai o na se lua fe pe to lua fe skama i ngu ua tu so ua manatu whaatau wa ama e sa o le leile moli maua tangata i ana o ie pe ava ai ia i Eriko ma le palasi lalo i Eriko le ai se tangata na whao ngā aina se pelu ngā le paulu me wato a whao ngā pelu o pelu a tangata no mai malato wa ele i o mani pelu na le o a sa uni le vi inga pati ma fe ei ia leli aya ale la o i ai
fai mai na ole to of lua afe se vai si foi no mela leo wala to foi mai ia salfo pe fa ona wa ilea me o tangata e toru afe wala to so sola iluma o tangata o ai o ila to no fasia o tangata o e tangata o ai pe to atolu nga fulu marto ono awa wala to turi lo ia te ila to e afua ile faito to ole ai e o isapera se parema mafasi ia te ila to ile ifua ona liusua vai le o loto le no e pei ole sua vai lava o tu le wali ile tu le no o tu la wali e facile no le to lua fele ai li liu mai le no to sfulu ono tangata na fasioti ai ko yangi le wali ia o lo fo no ole atu ele yangi o lo fo le no ole atu ele sola o lo fo ile no ole atu toa aya na matu ai loa e tangata i ole o tinga kanga le mele sau le no afe la le wa au mai ole atu aya la mo fa vale le me o ta fa fa pena so se meta te fa ia fa vale la le wa ui mai le atu ai o se fa va ai o mata le mata utia ole atu ma lo le fa longo le atu ma lo tale ana ile si ufonga feta la mai ole atu aya la ilana au ni ia le lo tau fetuli o feangi ia isolo feoti tangata e tolu se fulu maleono ia se tato tulia tua ona saei lea Yosua ona ofu ma fapa ufao ele iluma le atola awaleli o ile afiafi o ia matoi ina o Israel walato wasua ele fuefu yolato ulu ona faiane le foi o faiane foi Yosua awe le atua sa le mea o e fa o ma yaile nei nu ile nei nu le nei o e fa o ma yaile nei nu ile nei tuo yoritana e tu ina to imato wi lima o amori ya e fa o matia ya fa o matia imato e ana mato no nofo fia no nofo ile lai tuo yoritana leli yesa e lau e faiatu ai liu tua ina Israel iluma o e itamai owa a falongo iai sakana na atoa mai lato uma wano nofo ile nu ona lato si o mai lea ya te imato ma lato fa umatia o mato wingoa ai le la langi pe fa pe fea fo ile suafa mamanu lo suafa mamanu alo wate Yosua mata ulio le upole atua ya Yosua ele aisi sinate si imaya se taua ia te oe ele aise isi o Israel we faise tala ia te oe o inu uma le atou la asia o te ia te oe et mea lele wa compare e Yosua le feta lainga le atua ma le mea wa tupu e ngalo ia Yosua wa fai mea leanga Israel. Talale atua pe auto sama mali, haleluya male mama, sa mali, male amio tonu, sa mali male fato atua fai mea le lei, iluma o le atua, haleluya o loto wo. O te wha manuia i atu. Pa mai Yosua, oi leli ie, a whalongo i sakana na masa amori. O le la wala to lo mea fua ia la to mato. A le se vai le ngunga ma ka vai le ia Jericho compare Jericho ma se vai le mea na tupu nei. Na le mato ala langa ai oti ato le ai. Se vai stama ia ai le wo fasi ai tangata le whanaua. Le whanaunga Israel. Lo wainga. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao na o ina lau savali luma o le atua. E au hao
e aona e savali ma le matau e aona e savali ma le manino e aona e savali ma le ana e aona e savali ma le mingao ia mamalu le atua ma ia pa ia le atua e lo se mea whaingata a ua tupu le whaala vera ia la te i tātou whaalongo le tāla le atua le li ia se ala una e whai mai ia fai pusfulu ona fetalai mai ai leo le ali ia Yosua ina tula ia oe sa ele mea ua e whapa u sa ele mea ua e whao ai whapea wa ngasala Israel wa tu ma vainga foi ila u whenga inga na ufa i atua i ate i lato awa wa abe i lato ni mea ai mea na whato ina wala lato nga oi ma wha ole foi ma tu oi lava i a lato mea ma nga oi le u Yosua wola nga oi le u wola la kosolia le whenga inga na ta whaia tatou whaia. Mola tau avea mena whasa, iei ka ngaka wanga avea oloa. Wanga avea mai mea aisia, e mga e kumo ia awa ngalo ngoko o mai a mai le vi inga ma mai mea susunu. Whai taulanga mai ai, o le taulanga afiafi. Tau mai lo fale, mana tua le atua i ngā ruenga sa i ele nei asu. Mantua lunga le ala ele whaingo fie le anga iato ta vale ma le foi mai. Mana tua masini sa e tu wai. Mana tua le utua inga ngalu wenga sa fatino ina e oe. Aua e te nofo sama no pe tato te no nofo. E au noa maso tato leo e fa leo e whaia i taulanga ile atua. Hallelujah. Me watupu. Wale whai taulanga awa mai tu le fale. Awane e tu ua se mea e te tauna ame iluma o le atua wa uma na whaatonu e le atua. Te whaitaulanga mai ai i le atua. Taimi uma. Taimi sa iai e piforinga mai ngare. Kai au male afiafi. Au taimi ua tato iai o le ngā ioi mai o le nganga e whaatonu o e whaatonu au. E aon tato ungaru lue. Hallelujah ma le matalia. Tato i loa e le tasi steimi e le na stai au ma se afiafi e whawhea le kaimi a kua le aso. E sa amata mata mai tato leo tato leo pula o tato mata o tato wa ai whamanu ya ngā le atua. Tato wola tu inatu i le atua mea umai whaivi inga i le atua ma tu inatu i le atua taulanga whamanu ma taulanga whaftai ma taulanga o vi inga taulanga i so se mea tato te whaia. Es soi lo tato watua ma fia lo tato watua aisea o oe o se atali i ata mai o oe o se atali whalongo o oe o se atali i hallelujah na te umau le afionga pa ia le atua vi ia leli wanga sala mai nu Yosua ke i Yosua wale mafai foi ona tutu o le wharaunga Israel lunga o e ita i ate ilato ua liutua ina ilato i lunga o e ita i ate ilato ua whato ina ilato ua o te le to iai i ate auto pe a whai to te le matua wha umatia le ua whato ina mai na i ate auto o kele ko ela ku ya uko Yosua kele ko e mafuka ma uko ortala le al tato to ale mafutala le tu ma fenka ko ola ku i me ka ko kyo ko fa fenka ko ba ai ka wa mamisa ma me ka ko ba ai le wingo le lalolangi ma me tu fa fenta to sa ele exisio i tato we mfaina sopo i ale ala le faina isi stato usa atu le langi ma le ola e fa va pe afai lo tato o to so e fu mo tato ora e tato te o hallelujah mal tato langona mata pe o meta tauna abe ile atua hallelujah o me alla langi tu le langi tau langa kaisara
Oi e tauna ave e taulanga e awa e nei whaian taulanga ia Kaisaro mai Yesu ia mai tupelna oi e ona le whatangata le tupe Kaisaro poi ia ave tupe Kaisaro tupele ave mea le to me to mai tonu o loto pe moni o mea Kaisaro ai to mai lo loto che ave whai taulanga ile to it belongs to God so from your heart. Hallelujah. Au tupela le lingo le ato Kaisaro ave ia Kaisaro. Ai to mai lo loto ke le te faita ulanga ai. Ia le mana mi le to e oti tangata. Pe ale ave ser tangata le ko pa wale pe fa pe na le wingo le fitalinga le to. Ko ke le ko e vai kia. Pe ale ave ser tangata le. Hallelujah. Awa o lo whapea ona whetalai mai o le ile atua o Israel. Israel ue ia te oe le mea ua whatoina. E te le mawhaia ona tu I luma o e ita ia te oe se ia outou avesea ia te outou le mea ua whatoina. E whaalatalata mai fo I outou aitu a inga atai au. O le itu a inga e maua ele ali ia sauai ia sawa ainga ole ainga fo ia maua ele ali ia falata lata mai ia pui ainga ole pui ainga e maua ele ali ia falata lata ina mai ona tangata taitas esu sunuina ile afi ole maua wa ia ile mea ua fatoina o ia lava atoa mana mea uma awa wasolia e ia le fianga inga leli awa foi ua faia e ia le mea leanga ia Israel. Ia, le ufai. Me vai ia le urima ma le tu me maa. Le fata le ustaulanga. Ia le ua mai le ainga o fiu. Le wala autu so le ainga reu pena o mai reu pena. Aba tu wala wa ala emo. Wa emo mai o ngira le ainga le. Le la wa umala wa ilo wa ya no foi la lo tato pa bottom le la mai tu ainga ya fa longola le wa umana le wa ilo nei o le ainga o ia mala watu le ainga sami vai sau ya aba tu le emo ainga o le sami vai sau ia lisala ulu ele emo lava Timothy vai papa ele emoa Suisala Paulo ia ele emoa Nick Mac ele emoa mea pena waita ele emoa mea aba ia ate ilole o to yoso mai nia utuma tupai aba wa emo mai ia no foi la uma le vai ngoi tu ai ngo ropena makore la voi lo le tu e tu ai nga ss ia le la fa solo mai lo le ai nga ma tu le wa ss tu ai nga ss mo la tu tama le wa ma wo ropena le foi wa ma mai le ata o ai o le ai nga le o Nick Brown meka ia bala awa tu lo ia se iba ai fole ainga le o pena waita le ai ele emo le ainga on tasa le ai ele emo fe tu fo ma yava ele emo ale me fiu alo o fiu le mo wa o fi au nga o hello fiu la me wa fa ya ile me fa ya me ya na mai le mea lai te waila te utu tonu le onga tonu le fale Lono winga lai lo umai tamiti lo ela na ba ne wa mo umai ai ngo fiu lo foi ole ko lo fiu e lo me la wa lo ngato no le fale la te wo me la nga ngai mo eli e tu oiton se a me ale tu a kai mingi ai nga o yese me fiu su ar si la fangati ale tu e ke le solai
e te le sola lo wainga lo tama lo tina lo uso lo tofin e te le sola si la fanga le tua tato te le so sola ne fa alia ele na ta mo ya e mortu memo ole ai ngofi ele la se me la fa pe atu ai fiu oi ele o ta mo le ngofi na ilo el to lu fiu wale o nga tonu le fale le mo le tabita mo mona eli le mele e o itabiti no mai tabiti eli le be io na fa putu to ilo le ai ngol to ina o akana no wainga na susunu i luma o Israel ona malia ile o to sao le atu ya Israel malia ile to sao le atu ya Israel fai taulanga ile atu I mesili lo loto fai taulanga ile atu I mesili to tonu lo loto ma tonu o tato tangata tai totas fa manuia atu ile atu ya te o emalo ai if you fear atu ile nganga o le atu ya te o praise God. Praise God. Ona fala talata ina mailea e apui ainga ona tangata taitasi wa mawa akana le atali o kareme o le atali o sepata o le atali ile o sera o le itu ainga o yuta ona faya tu ile o Yosua ya akana lo watali e se e avatu le vi inga ile atua ile ali le atua o Israelu mafaali atu yate ya se e tau mai yata ule mea wa efaya awale na atia yata ona tali maile o akana ya Yosua wa fapea mai e moni wa owanga sala lava ileli le atua o Israel wa fapea ona ofaya na owiloa ile vete o le tasi ofu se nara elelei masekeri ario hallelujah elua selau male potutonga auro elima se fulo se keri olona mamafalea na o mana o iai ona au ape ai le afauta foi watanumia ile ele totonu o lo fale ole ario foi wala lo ai ona awina atu ile Yosua ni au na wala to tau fetuli foi ile fale ie fauta watanumia ia mea ilalo watanuia ia mea ilona fale ie ole a rio foi wala lo ona lato abelea ia mea itutonu ole fale ie ia au mai ya Yosua atoa malefanau Israelu malato sasaina atu ilu moleli tauri o mea nei e tau noa fai tau langa I Israel sele matautia makaulia lai o umatangata afefefe e o foi lo walu ma se mea lai fato ina ele atua wa ilo e sana e faia sana faia lau sunga le o se mea sana faia lau sunga fai fe au se mea se sana faia lau sunga ti akono se mea o il tinata talo ai arta mata tal faidi te la ngona la yel me la te se te la ngona le me misi ai se te le maua so sa o tonga ona le mea na e loa o mea wa feta la ile tua aua ete moli mau pepelo aua ete ngaoi aua ete mana ofua ile a vale lua te tua oi ile ali aya ta lo fa ya akana malona ai fe au masani malitala masani e pe ona moli le fe au ta ia ile taimi o le fainga ta longa ave mea uma e faita langa ai ile tua o mea uma o ia te oi fa manu ata o mea uma o ia te oi o mea mai lo loto mea lai to tonu o lo loto te faita ulanga ai male nganga fa maulalo ilumo le tua via leli sila fia ele tua mea uma mai se le ilo ilonga male sila fanga le nganga pa ia I mea uma hallelujah ai te va ai atu ele o elo ilo te le ai no fai mo me oti avele ia ngai ku avele ia ngai ku fia e ave ele le ave na le tau fai ni ai le fai ia jo unga fai fia ya fai o e fa longo mai pa e taulo e ave a inga nga e ave nga ke lola nga ale ola ba le ale me kupumai
Pētul matou ainga o whail maliu. O leisi pito le matou ainga. Pētul ale wha moe nana maisi o tātou ainga o matou ainga la e mai leisi no. Ai pētatia ese poka la menase I eise mana onga na whai atu le ave ese malala. Sole, ai o le teimina o le me o le la atu e au mai mea na whai atu ama e le wha onga ina. Whai o matu asa unga le hei ma se tupe. Io le hei ma se tupe pe ama se lua se la wale tupe o batu ma le lima a fel tupe. Io wa sawele o ia na watu. Whai o whea ia sa batu I tua io. Ua ta alo ai le anganga le anga. Tilo au ta alo le anganga le anga ia ke wha popokoa mea uma. Mai se iai manisi ta ngata tau te mafuta o tau pui ai o me vai makala. Me ia ve keu ko o le maliwa ko ka mai ka uma e ko ke alai se mea ko ke ko ele tele I whaini mea tua ia inta ngata. Awana I whaase se ea oe. Teilo sila whanga ati a lea tua. Ua maua ta taimi o tātou. Tātou te lepe o taimi o aka. Na aure sila whanga lea tua. Ua whatatia mea uma. Mole I uma. Molo taimi e te tangi mai ai le afi, le lepa afi e whaavavau. A ua tātou wola I le lofa tunoa. Ua maua I tātou. Hallelujah. Le lofa tunoa le tua e ala I a Iesu Keriso. Ua na whapepe o le whenginga tua ina se se oti. O longa winga ka uwhikule aku o whola mai kua le au sikoma. Le au ngau konga mai la ko o e maka pepe ai mea. Le o tato i eile alofa tu noa. Ai lo wainga. E eile aso e tapuni ai le alofa tu noa o le atu. E lingi mai e tu asale e tato te whapeani. O lo alofa e tele au lo tu asa mato tele ilo le tu aso. A whai wa ilo wata wa e so I forma o wola I le alofa tu noa o le atua. Ia eilo ai eile aso e tapuni ai le alofa tu noa o le atua. Peke whai mele a ngā paralo me whai lai te ola I le alofa tu noa o le atua. Tai ke aise alanga o Iesu Keriso wana. So, wala o tū pelo si sila mai le atua ia Keriso Iesu. Ao le tate tua I tua. Ai ei teimi abe ese ai le alofa tu noa o le atua. Wata apuni le alofa tu noa o le atua. Ai li lingi mai le toa saa o le atua. I ia leli, e matautia le atua. Le mana onga leo leli, ia salamola na whanau. Mana onga le e whai e lita mele ia akana. Na sunu akana malonto o lua mana na whanau. Malie ai. Alu ese ai toa saa o le atua. Teimi o le whenginga tua ia oi. Po au mea ngai ngā wha meitala tu sia whaalinga I long tau puelo fululua. A lona whai upes fulu o oe. Ola le whapa ia ina pea. E le aso. Oe ola le ami o tonu. Ola I pea whapenga. Oe le palapala I pea whapena. Hallelujah. E le aso. A oe o le pa ia whapa ia pea lo ola. Lai vai po fe tu mai ele palapala ma le whapa ia ina. Lai vai po fe tu mai ele le lei a tō ma le tangata ola matanga. Ni ia leli. Samoa, whamunui ele atua ia te oil nei vahengo le. Lau whai ngā taulanga o a mea uma wa ela ngona ia ona whai taulanga i le atua whai taulanga malauloto fia. Abe malauloto fia. Abe sau taulanga i le atua. Whamasani e vivi I le atua, whamasani e tu ina atu louta ngata I le atua. Loto whaaftai. Ono le malosi, ma le ainga, ma le whanau. Mea uma ua maua. Hallelujah, maua lunga le vi inga o le atua. Ia fo I le atua le vi inga le nei afi, au ne I pei oe o akana. Au ne I taola wha akana. Hallelujah, e taule taua ala le tuli mata I ale mea le tati ai. Aulo ta mau ai, o kaule kaua le au le kaua. Aya. Wa tauma me I mai isi I wawa ai ar kai mea me ese I mea la. Fa fo I le atua le vi inga. Fa manuma le whane tanga I le atua. Fo I le atua le wha manuma o tātou loto. Ona o lana awa inga malana pai mai. E ala le whetalai mai o lana awhionga pa ia.
Yesu ke risolo wali I male faolo le taulanga e tasi wa tau foina I luma o le atu. Wa tau ia ia ta whainga ta luma o kaulanga umaka ke whaia ele lea e pala ai paulo le tangata wa tau I le suafa o Yesu ke mātou te uiatu ia te oe ala ia Yesu ke wa ele lea me kako ke whai. Yo kako mafofomo kako o Yesu le alo le atua. Ua uia ia ta whainga taulanga. E te me misi ai lo so I fumo o langa I me fai a o le atua haleluya e sili lava I mea uma fo ia te ia le inga ona o Yesu kamunu ia le atua ia te oil nei manu ia whainga taulanga a whainga malolonga o le nei afi lau o ona e tautua ia te oil ma le loto wha mawalalo ona o Yesu amene